Fi yn Ynys Môn, fi yn Bryn Celli Ddu, a mae rhaid i weid, dim glywed o fi beth sy'n ei ddigwydd, ond be fi yn gwybod yw mae buzz lyflu yma. Mae'r awyr yn bert, a fi ddim yn gwybod beth sy'n ar fi'n digwydd. Mae rhywbeth eitha hudol amdano fe, a fi'n atheist, so fi ddim yn meddwl bod Duw yma, na dim crap fel la, ond mae definitely rhyw buzz bach exciting. Y rheswm mae pawb wedi casglu ma heddi, y rheswm maen nhw'n dathlu yw achos bod hi'n hirddydd haf. So dyma'r haul yn codi a ddiwrnod hira'r flwyddyn. Gath y siambr ma i adeiladu yn yr oes cerrig, a maen nhw'n gweud, taw falle ffermwyr nath adeiladu fe i ddechrau, a nhw'n gweud falle bod y ffermwyr wedi creu hwnna mwyn gwybod yn union pryd oedd y cnydau ar y gorau, a o'n nhw gyd yn cwrdd yr un amser y flwyddyn. Oedd ffermwyr wedi gwneud hyn yn yr oes cerrig sy'n mor hir nôl, ond dal, mae llond lle o bobl dati sy'n dal yn dathlu'r un peth, a mae'r haul dal i fod yn union yr un lle, ers ni. Da ti'n meddwl bod wedi cael y tod? Rwy'n newid byd bach, rwy'n change. Na, dal yn union yr un lle. Mae un o'r pagans wedi cynnig bod ni gyd yn mynd fewn i ymuno o'r cylch, so pam ddim? Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch. Heddwch. Galon wrth galon, a oes heddwch. Heddwch. When you're ready, send your awareness down into the ground beneath your feet, through the soil, through the roots of the grass, through the rocks, to the bedrock of this land itself, and take one deep breath with the land. Derbynwch ein offrwm, gods and spirits of this land. Accept this offering with gratitude and thanks. Tywydd yn well lenni na mae wedi bod yn ystod y blynyddoedd diwetha yn ôl bob sôn, so mae'n gobeith. Mae pawb wedi mynd eitha tawel. Mae'r pagans i gyd jyst yn edrych ac yn gwenu ar yr haul. Felly deall bod nhw'n addoli rhywbeth sy'n codi ac yn mynd ar bob dydd. Mae hwnna'n gwneud lot fwy o synwyr i fi na pobl sy'n addoli Duw. Ala, mae'r haul na, ti ffili gwadu na. Falle fydd y tu ôl i gwmwl, ond mae fe na, fi wedi gweld o blaen. Yn creeped unwaith.